Устарас кумек гьабизе рес бугищ гьечӀищ? Суалха. Суалха. ТӀуцебесеб эргелда нилъеца абуна гьеб масъала бу я караматалъул рахъалдасан, я шафагӀаталъул рахъалдасан жив бугеб жо. Гьеб карамат абулеб жо бугищ гьечӀищ? Карамат абулеб жо. Неца цӀалулеб бу кӀиго рагӀи, цо агьлу-сунналъул гӀалимчи абулев, цоги жакъасел салафияз жалго гӀунтӀизарулел гӀадамаз абулеб. Жакъасеб къуялъ агьлу-суннаялъул гӀалимзабасан Ибрагьим ал-Лакъанияс цингиха хъвалелдасан ккола Жавгьарату ТавхӀидалда жаниб: «Васбитан лил авлия карама», дуца Аллагьасул вализабазе карамат чӀезабейила. «Ва ман нафа фанбизан калама», гьеб нахъ чӀвалев чиясул калам нахъги чӀвайил дуца гьеб нахъе реххейил гьеб калам. Гьеб ккола Жавгьарату ТавхӀид хъварав мусаннифасул рагӀи. КӀиабилеб Ибну Таймия, гьес хъвалеб ккола лъабабилеб том, 156-абилеб страницаялда жиндир фатвабазул цинги гьаб рагӀаби: «Мин усули агьли сунна», агьлу-суннаялъул аслабаздасан ккола ат-тасдикъу би караматил авлия, Аллагьасул вализабазул карамат ритӀухъаби. «Ва ма яжри Аллагьу гӀала айдихим мин хаварикъил гӀадат», Аллагьас гъозул хъатикь рилълъинарурал хаварикъул гӀадатал ккола, ай, цинги хӀикмалъалаби гьелги ритӀухъари, фи анвагӀил гӀулум, гӀелмиял анвагӀазулъги, вал мукашафат, кашфиял жалазулъги, ва анвагӀил къудратиял жалазулъги, къудрат хӀалкӀвелъи, цинги доб Йеменалдасан бачӀараб киниги Билкъисил гӀарш бусун, Асиф ибн Бархияца Шамалъул ракьалде Сулайман гӀалайгьиссаламас тӀалаб гьабидал бер къапизегӀан ва таъсират, асарал гьаригих, асарал гьариги. Гьеб буго Ибну Таймиятил рагӀи. Ибну Касирица щиб хъвалеб бугеб? Ибну Касирица хъвадулеб буго тафсиразда жаниб, Сурату Фуссилаталъул 31-абилеб аят баян гьабулаго: «НахӀну авлияукум», малаикзабаз абулила гъов хулев чиясда рухӀ бахъулъ: «НахӀну авлияукум», ниж ругила нуж цӀунул рукӀарал гӀадамал, фил хӀаяти дунья ва фил ахира, дуниялалдаги ахираталъул рукъуги нуж цӀунулев чи ругила ниж. «Ва лакум фига ма таштагьи анфусукум», нужее бугила гьеб алжаналда бокьараб жо, «ва лакум фига ма таддагӀун», нужеца тӀалаб гьабулеб жоги буго. Гьеб аяталъе тафсир гьабулаго, Ибну Касирица хъвалеб буго: «Такъулу ал-малаикату лил муъминин гӀиндал ихтидар», малаикзабаз абулила рухӀ бахъиялда аскӀов муъминзабаздехун: «НахӀну кунна авлияукум», ниж рукӀанила, ай къуранаукум фил хӀаяти дунья, дуниялалъул рукъу нужер гьалмагъзаби, нужгун цадахъ хьвадул. «Нусаддидукум ва нуваффикъукум». Нижеца нуж ритӀун ккезеги гьарулел, нужее тавфикъ кьулел. Дов устарас малъарал аврадал аз гьарулел рукӀиялъха. Гурищха, мисалха. «Ва нахӀфазукум би амриллагьи», нижеца нуж цӀунулеллъунги Аллагьасул амруялдалъун. «Ва казалика накуну магӀакум фил ахира», гьединго ниж нужгун цадахъ рукӀизе ру ахираталъул рукъурги, «нуънисукум минкум», цинги «алвахӀшата фил къубур», хабалъ бугеб вахӀшат, ракӀ гъунгутӀиги нужедаса нахъе инабизе бугеб, «ва гӀинда нафхати фиссур», сур пвеялда аскӀоб бугеб вахӀшат, ракӀ гъунгутӀиги, ракӀ къварилъиги нахъе инабизе бугеб, «ва муамминукум явмал багӀси ван нушур», къиямасеб къоялъ махӀшаралде нуж рахъизарулаго нужее бужилъиги гьабизе бугел, «ва нужавизу бикуму сиратал мустакъим», нужедалъун ниж рукӀине руго сират нужеца бахизегӀан цадахъги проводникаллъун, «ва нусилукум ила жаннати нагӀим», алжаналде щвезеги гьаризе руго. Нилъеда лъала, нилъеца авалалдаго абуна. Авалалдаго абуна, гьеб масъала бугин яги шафагӀат, яги карамат. ШафагӀаталдеги инкар кквезе рес гьечӀущайин абунани, дунъя батанщинал хӀадисалу СахӀихӀул Бухариялдаги Муслималдаги цоги бакӀ малъичӀого шафагӀаталъул хӀакъалъулъ рачӀарал, ал-Имаму ШафигӀиясул байтги буго: «УхӀиббу ссалихӀина ва ласту мингьум», жиндие салихӀунал рукьула жив гъоздасан гьечӀониги, гъовги гьечӀо, щивха вукӀинев живго жиндаго гӀодовегӀан вихьун. «УхӀиббу ссалихӀина ва ласту мингьум. ЛагӀалли ан анала бигьиму шафагӀа», жиндир хьул бугила гъозул шафагӀат жиндие щвелин къиямасеб къуялъ, «ва акрагьу ман тижарату магӀаси», жинда рихарав вуго гьев чи, цинги жиндир гьабулеб гӀамал гӀисян бугеб, «валлав кунна саван фил бизагӀа», живги гъовги гӀелмуялъулъ ващатав вугонигин абун. Гьелъ гьеб ккола караматалдалъун бугеб жо. Мисалалъе босани, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьаракьги гьабун, Мадинаялда вугев чияс рикӀкӀада бугеб аскар кантӀизабуна нахъехун, жив жодода тӀаде тушман, нахъасан тушман кӀанцӀулел заманалъ. Нилъеда лъала, Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀалимзабаз чи хварама талкъин абулелъ. Талкъин гьеб ккола малъи гъов чиясдаха. ТӀадги вукӀун гьас абулеб буго гъосдаха. Цоги чи вукӀине бегьула гьасул телефон гьанисангуни ахӀдулеб гьечӀони, цогиясул телефон букӀизе бегьула жиги рикӀкӀадегӀан связь кколеб букӀизе бегьуларищха? Дубасан ахӀизе бегьула. Дица дирго телефоналда киналго къияс гьавизе бегьулеви? Чанги телефон букӀула, диралъул связь гьечӀеб, дов цоясул связь цӀикӀкӀараб бугеб букӀинарищха? Дица дидав къияс гьавизе бегьули? Бегьуларелъидал, дидав къияс гьавизе бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъала фукъагьаз рехсун букӀи талкъин. Талкъин ккола чи хварама чиясул хабада аскӀоги чӀун гьабулеб талкъин. Гурищ, гьанже дуда тӀаде щвела пулан-пуланав, пулан-пуланав, гурищ, Аллагьасул кӀиго малаик Мункар-Накир абулев, гьеб рехсулеб бу Ал-Гъунайми абун хӀанафиязул гӀалимчияс Ал-Лубабалда, салафу салихӀуназул заманиялъ вукӀарав Малики мазгьабалъул гӀалимчияс КъуртӀубияс Тазкираталда, ал-Имаму Нававияс МажмугӀ Азкаразда, Ширбинияс Мугъни МухӀтажалда, Бугьути, имам АхӀмадил мазгьабалъул бергьарав гӀалимчи, фи Равдил МурбигӀалда, ал-Имамул Мардавил ХӀамбали фил Инсафалда, гьел гурелги гӀемерал рукӀинарищ? ГӀемерал рукӀинарищ? Нилъеца гӀадамазул хьул къутӀизабизе бегьуларо Аллагьасул рахӀматалдасан. ЦӀакъго-цӀакъ хьул лъезабун, вего нахъехунги, муржиатасанги гъав гьавизе бегьуларо, иман лъураласа нахъе жиндие тӀукӀа сундулго кӀвар гьечӀо, кинабго Аллагь чурула абун. Гурищха? Гьединги гьавизе бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ЧӀагояб махалъ муридасдаги устарасдаги гьоркьоб магӀнавияб связь букӀула. ЧӀагояб махалъ. Чанги жо буго муридасда устарас макьилъ вачӀунги малъулеб. Нижеда лъала Кизилюрталда бугеб цо русулъ вуго жакъаги чӀаго вуго цо вас, макьилъги вачӀун досда цояс абураб бу дур гьаб накалда рак унти бугин абун. Анализ кьезе арамаха рак унтиги батун, хехго лечениеги гьабун жакъаги чӀаго вугев. Гьелъ магӀнавияб связь кӀиго чиясда гьоркьоб бугеб заманиялъ, досда кӀиясда гьоркьоб чӀаго ругеб махалъ батӀалъи гьечӀо, хун арамаха батӀалъи гьечӀо, связь къутӀун букӀуларо. Жиги-жуги гъо мурид хвараб махалъ связь цӀикӀкӀула, щайин абунани, гъо мурид чӀагояб махалъ связь гъосул букӀула дагьаб, хвараб махалъ цӀикӀкӀула гъов связь, щайин абунани, гъосул рухӀ черхалдаса къватӀибе индал жиб лъугьула туснахъалдаса вурчӀарав чиясул мисалалда, гьеб махалъ гъоб рухӀалъул мисал бу, лъалиниса бахъараб хвалчадул мисал, лъалинилъун бугелдасаги къватӀиб бахъараб къуват букӀинарищ гъолъул? Гьел жал ричӀчӀизе ккани чи вукӀине ккола дагьавгӀаги жиндир магӀнавияб чувстваби ругев чих. МагӀнавияб чувстваби ругев чих. Суал кьезе бейла. Суалха. Цо-цо гӀалимзабаз эб какулеб гурищ бугеб? Хасго дуе дарс кьурасангицин цо-цоял гурищ ругел, нилъеда лъала хӀакъикъаталда шафагӀаталдеги караматалдеги гьез инкар кколарел. Инкар кквеги, жодор букӀи гӀемерисел тасаввуфалде гӀунтӀизарул гӀадамал жодода рихьа, жодоца ифрат гӀурхъулъай гьабул. Амма талкъиналдеги цогидаб жоялдеги гьез инкар кколаревлъи, инкар кквеялъе сабаблъун рукӀи, тасаввуфалде гӀунтӀизабулел жагьилал гӀадамал жодода жалго гӀурхъуда чӀезе лъачӀел, гьебги баян гьабулеб бугеб АхӀмад Зарукъица жиндир къавагӀидазул авалалда тасаввуфалде инкар кквеялъе ругел асбабасан цо сабаблъун цӀале гъогъуба гӀатӀид абун хъван буго. Гьеб цо. КӀиабилебги, бокьарав чи хатӀалъизеги бегьула. ХатӀалъизеги. Аллагьас кьечӀого букӀизеги бегьула гъов чиясе щиб жо? Гъолъулъ бичӀчӀи. Мисал бачила нилъеца нужелъ. МуллагӀали Къари абун берарав гӀалимчи вуго. ШархӀул Фикъгьул Акбар цӀалулаго гъуба цо рагӀи бугоан МуллагӀали Къарияс хъвараб, дир къаркъала цо дагьаб цинги хисизабуна гъов рагӀи бихьид. Нижеца учителасухъегун абидал, пуланаб рагӀиялъ дир рахӀат хвезабуням, гъос дида абуна пуланаб тӀехьги бусун цӀалейинаб. ЦӀалидал гъуба хъван бугоан, гьевила бергьарав гӀалимчи вугила. Цинги исламалъул тарихалда вуго гьеб бакӀ хатӀалъараб бакӀ вугила, Аллагь гурхӀаги гьесдайинаб. Гурищха? Нилъехъаги бегьула хатӀа лъугьине. Цо. КӀиабилебги ГӀизз бин ГӀабдуссалам, СултӀанул гӀулама. ХӀашияту Дусукъи абун тӀехь буго Малики мазгьабалъул, дуба хъвадулеб буго ХӀашияту Дусукъиялда, нилъер Ибну ХӀажар гӀадинасеб тӀехь ккола гъозул гъоб, гъуба хъвалелдасан ккола, ГӀизз бин ГӀабдуссаламица абуланила СултӀанул гӀулама абун жиндие цӀар щварав, хварав чиясе кьураб жо щоларин абун. Хвараб махъа макьилъ вихьун вуго цо салихӀуназдасан чиясда, гъос абун буго, АбулхӀасан ГӀали Шазилияс абулеб батӀияб батани, жинца абулеб батӀияб батани, жив батӀияб рахъал, дов батӀияб рахъал ватани, дос абураб битӀун букӀанин абун. Гьеб цоги. Цоги нилъеда лъазе ккола ИгӀанату ТӀалибин абун тӀехь буго. ИгӀанату ТӀалибиналда рекӀел зикру чурукаб бакӀалдаса гӀебеде гурони гьечӀин абун хъвараб бакӀ буго. Хъвартихьуни цӀалулел заманиялъ, Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас бицана нижеда гьеб, нижеда жибго гьеб игӀанаталда бихьизан. Жинца Бахлъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадида абунила, ИгӀанату ТӀалибин лъикӀаб тӀехьги бугин, баракат бугин, амма пуланаб бакӀалда пуланаб жо хъвалеб бугин абун. Гъос абунила, гьаниб балагье, дир вас, абунила гъос, кагӀан кӀудияв гӀалимчи вугониги, цин-цин Аллагь цо-цо чиясе цо-цо жо кьечӀого букӀизе бегьулин. Гурищха? Кинабго кьурав чи вукӀулар. Кинабго кьурав чи, кинабго алжанал гуни букӀизеги букӀулар. Гьелъ хъвадулеб буго Ал-Лакнавияс Зафарул Амани абулеб тӀехьалда жаниб, вала гӀажаба. ГӀажаиблъи гьечӀила. Вала гӀажаба. Фаликулли гӀалимин заллатун. Жив-жив гӀалимчиясе хъущтӀи букӀулила, валикулли жавадин кабватун. Кинабниги лебалаб чудеги цунухъаги хъущтӀичӀев гъо букӀуларил. Ва къад яфтахӀуллагьу гӀала гӀабдин мин гӀибадигьи, цин-цин Аллагьас райзе бегьула жиндир лагъзадеридасан лагъасе, ма лайса гьува мин агьлигьи, жив гъолъие агьлулъун гьечӀев гъосие кьезе бегьула, ва ямнагӀ гӀан гӀабдин мин гӀибадигьи ма гьува мин агьлигьи, агьлу вугесдасан къазеги къанх, агьлу вугесе кьезе кьечӀого. Цо-цо гъодинги букӀизе бегьула. Хадубги нуеца халабе, живго Ибну Таймиятица хъвалеб жо караматалъул рахъалдасан. Гьеб ккола караматалдасан бугеб жух. Гурищха, карамат. Фатвабазул лъабабилеб, нилъеца нужее цӀалана. Цоги хъвалеб бугос, нубуват абулеб жиндир тӀехьалда, 213-абилеб страницаялда жан. Ва къад якуну ихӀяул мавта. Цин-цин букӀулила хварал чи чӀаго гьари, гӀала яди атбагӀил анбия, анбиязда нахърилълъарал гӀадамазулъги. Кама къад вакъагӀа ли тӀаифати мин гьазил умма, гьаб умматаласан цо къукъаялъе ккараб кин хварал чиги чӀаго гьаризе бегьулин аб. Гьаб буго Ибну Таймиятица хъвалеб жо. А цо-цоял лъугьула ГӀабдулкъадир Жиланияс хварал чи чӀаго гьарулин абураб жо дов махсараде кквез. Ва мин атбаи ГӀиса, ГӀиса гӀалайгьиссаламасда нахърилълъаразе лъугьараб киниг. Фаинна гьаулаи якъулуна, гьаз абулила, нахӀну иннама ахӀя Аллагьул мавта гӀала айдина литтибагӀи МухӀаммад авил МасихӀ. Гъоз абулебго, Аллагь жодор хъатикь, гъол гӀадамал чӀаго гьаругила жал МухӀаммад яги ГӀисада нахърилълъиналдалъун. Фаби иманина бигьим ва тасдикъина лагьум, жодоца иман лъеялдалъун гъоздалъунги ГӀиса гӀалайгьиссаламасдехунги МухӀаммадидехунги ритӀухъ гьариялдалъунги, ахӀя Аллагьул мавта гӀала айдина, Аллагьас нижер хъатикь гӀадамал чӀаго гьаруни. Факана ихӀяул мавта, дол гӀадамал чӀаго гьари бугулъанила мусталзиман литасдикъи ГӀиса ва МухӀаммад, ГӀисаги МухӀаммадги гъоз ритӀухъ гьавун вукӀун. Лам якун къатӀу магӀа такзибигьима фасара аятан линнубувватигьим, гъол гьересиги гьарун лъугьуларила гъо ритӀухъги гьарун, гъо букӀулила хӀакъикъаталда гъол анбиял-русулал Аллагьас кӀудо гьариялъе гъозие гӀаламатлъун жиб гьабураб. Хадубги хъвадулеб буго Фуркъан абулеб тӀехьалда живго Ибну Таймиятица. Вализабазул караматал рицулеб бакӀал. Силат бни Айшам абулев чи гъосул чи хванила гъазаваталъул рагъалда. Гъос абулеб буго: «Аллагьумма ла тажгӀал ли махлукъин гӀалайя минна», БетӀалла, дуца жив цогидазда хӀажат гьавугейила. Гъос Аллагьасда гьаризеги гьаранила, гъоб чу чӀаго гьабейилан Аллагьас гъосие чу чӀаго гьабунил. Рукъуве жо щвараб заманиялъ гъос васасдехун абул: «Я бунай, хуз суруджал фарас, фа иннагьу гӀария», дуца гъо чудул чӀулухъ жо гъол нахъе русейила, гьеб бугила жиндихъе гӀариятал хӀалтӀизабизе кьураб жуха. Гъос гъов нахъе бусанила рукъуве щварама гъов чуги хванила, амма Аллагь чӀаго гьабунила гъов чу. Цоги хъвадулеб. Гьаниб Фуркъан абулеб тӀехьалда Ибну Таймиятица гъов чиясул цӀар рехсулев гьечӀо, цоги тӀухьдузда буго. Гьаниб хъвадулев гъас: «Ва ражулу минан НахагӀ», НахагӀаздасан чийил. Гьев ккола цогидал тӀухьдузда хъвавухъе Набатат бни Язид. Кана лагьу хӀимар, хӀама букӀанила гъосе, фамата фи тӀарикъ, нухда улаго хулеб буго. Гъосда цадахъ рукӀарал чагӀаз абулеб буго, гьеб дур хӀамидат букӀараб къайи бикьилила жодоца нижедаго гьуркьуб. Нижедаго гьуркьубха, асу хӀама хун бугелъидал. Гъос абуна цо дагьаб чӀайилан. Сумма тавадда, каки чуранила гъос, фахӀсанал вудуа, каки чури лъикӀ гьабуна, ва салла ракагӀатайни, кӀиго ракагӀатги бана, ва дагӀа Аллагь ТагӀала, Аллагьасде хунусун дугӀа гьабуна, фаахӀя лагьу хӀимарагьу, Аллагьас гъосие гъосул хӀама чӀаго гьабунила, фахӀамала гӀалайгьи матагӀагьу, гъолда тӀад къайиги баччун гъовги рукъуве щванила. Гьанже нахъе гьабун нилъеца. Хавадасгоги эхетун цо чиясда малъизе бегьараб замане талкъиналде инкар лъица кколаро. Талкъиналде инкар лъица кколаро. Аллагьас къуват кьурав чи вуго дуниял рагӀалда вугони дубаса ахӀун, гъубехун щиб гьабизе? Я. Жинца гъосдехун малъа-хъвай гьабизе. Гьанив аскӀов вугес бегьара гӀадин, дувехун вугесулги гьаракь букӀизе бегьула жиги цӀакъ гъубе рагӀулеб. БукӀизе бегьиларищ? Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъее цо жо хӀасуллъичӀогойилан абун инкар кквезе лъугьанани магӀнавиял жалазде, нилъедаги материалистаздаги гьоркьоб щибго батӀалъи букӀулар. Дол материалистаз абула, гьеб букӀулеб жойищинаб. Доз абула, гьединанго аварагасул замане, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул замане, дов Жабирил цӀе Мадинаялъул агьлуялъего гӀанин абураб махалги, гьеб букӀулеб жойищила цо цӀе Мадинаялъул агьлуялъего гӀулубищинаб. Ни диниял абун рукӀун, нилъ рукӀине бегьуларо цӀар МухӀаммад, АхӀмад, диниял абунги вукӀун долго материалистазул бичӀчӀи бугелъун рукӀиз бегьули? Бегьуларелъидалха. Нилъеда лъазе ккола, Аллагьасе букьани, Аллагь жиндие вукьарав жиндир лагъасе къуват кьулевлъи. О, сигӀулу чанги жо тезеги бевлелъ. Маккаялъул агьлуялдаса Аллагьас гӀазаб борхарабу авараг гъува жанив вукӀиналдалъун, гурищ бугеб Къуръаналда хъвалхъ. Велде релълъарал цоги-цогидалги. Гьелъ устарзабаз кумек чиясе кидаго гьабула. Бищун кӀудияб кумек буго муридасе гъов устарас жинда тӀад къараб гъос тӀубазабулеб вирдал радал бакъанида салатги, зикруги, тавбуги, хвел-хубалъул пикру гьабиги, жиндир Аллагьасул магӀнавияб куцалъ, Аллагьасул заталъул фаналъарал гӀадамаздехун магӀнавияб, духовный жиндир бухьен бугеб заманиялъ рес гьечӀо рухӀ бахъулъ, гъосда сверу гъозул арвахӀал ракӀаричӀого, гъол малаикзаби ракӀарули киниг. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жух. Цинги инкар кколев чи инкар кквезе те, дове щвараб ма кинасдаго бихьила бакъ гӀадинан. Бакъ гӀадинах. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе.